Hnub no peb tu nra zom zaws na, hnub no peb yuav mus lawm, hnub no mus tsev lawm. Ib leeg ib hnab puv puv li no ntag, ntses ib ntses xwb. Peb tuaj noj ntses tau peb hnub. Ntses li ntses xwb, cov no tsuas ntxaij ntses na, ntses coob tiag tiag lawm. Peb tej chaw pw ces pw pawg lug li no xwb na, pw no na. Peb tej chaw pw ces pw zoo li no xwb. Lub neej tuaj plob hav zoov no, pw lug li no lawm. Ib pab pw no. Tej no ces chaw pw pawg lug li no na. Yog tom no ces heev tas tas thiab ob lub. Ib co pw no na. Yog ntawd ces haib tas tas, yog no. Zoo li no na. Nyob pawg lug li no xwb. Mus tsev na, pab. Hnub no peb mus tsev na. Pawg lug li no na. Npaj zom zaws li no, peb mam mus saib nce plaws toj pem no saib zoo cas na. No mus tsev, tab sis sab kawg kiag li, nce toj nrad los 2 xuab moos. Leej twg ev ib nra txog no, kuv niam ev ob lub hnab sib tsheej lawm. Hnyav tiag tiag. Tawm tseg caiv hws. Tus nrad tseem peb hnab sib tsheej lawm. Tus no ob hnab sib tsheej lawm. Hnyav tiag tiag lawm. Saib cov nrad seb muaj cas, yog tus nqa los muaj li os. Cov phooj ywg pab saib peb, saib tias peb khwv npaum cas lawm. Saib seb tus no, yog tus no txiv ntxawm ntag los peb hnab sib tsheej. No, npaum no tsis zoo tseem yuav niam mos ab os. Tus no ces poj niam los noj qaib ces khwv tas tas thiab nqa los nqa os. Sab tiag tiag li. Saib tsom no pab no nce toj tus suav saib. Haib npaum no, yog hnab ces dawb vwb vog xwb, qhov no tshuav ib nrab kev kiag qhov no suav. Tsis tshuav ob tug yawm lawv qab nrad los thiab na. Sab tiag tiag, los zaum tau 30 nas this no thiaj ua pa tus. Tus ev peb hnab sib tsheej. Txiv ntxawm tseem koob tus niam mos ab tsis. Yog tus no ces nrig nrig pas xwb. Tshuav ntog xwb tus no, peb tsuam pw ib lwm peb tsuam pw ib lwm. Hnyav tiag tiag li. Kuv txiv tseem qhaib tab sis kuv txiv tsis yog npam yuav niam nkauj mos ab txiv ntxawm, txiv ntxawm mas peb hnab tsis yuav niam nkauj mos ab. Puas muaj cov los ne? No ces los nto tag na, ces los zoj nra rau saum tsheb ces yuav mus tsev na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus caum peb mus lawm. Peb yuav mus dawj tsheb lom zem heev lawm hnub no. Kev mas phem tiag tiag li. Pw pawg lug pem no, tus pem no sab dhau pw tsuj zog. Caum saib peb mus, peb yuav mus zoj khawb kev, peb yuav mus kho kev. Kev phem heev, peb tuaj plaub lub tsheb na. Tab sis nyias laib rau txaus nyias thiab, tab sis kev phem dhau xwb.